Ahile tuni hin Pathen thu poimo tah mai, nidang a ana kisei kha jing subject topic khat chu hi tho jongle, poimo kasah behseh jeh in tuni hin chomcha khat kaga sei kit nom in. A sermon slide hi sao thim ahi jeh chun abon a isei jou lou jongle, vel nei pansa a isei jongle, in sei diuvin. Hiche hi nanghon jong phatah a na ngai uva ahile, na phatchompi uva, Pathen phattheibohna na chan uva, damthei tah a hinkho nomtah a na man thei diu ahin. Damtheina dinga hi kitim jou angai in. Kitim jou iti phat le, neh le chah ho itahsa suse thei ding, hiche hi kaneh ahile katahsa ahile jou pon ti ho. Neh le chah a jong hi kitim ngai ahin. Mi kitim theilou ho chu amu amang hi mo aneh neh le, athil neh ho a chu iti jongle ama chu dammo na vei ding ahin. Doctor mithem miching ho jeng jong chun, mihem a dammona atamjo 80% hi neh le chah a kingam ahi. Neh phalou don phalou ineh jeh a chu hitobang natna ho hi kive ahi tin jong ana sei un. Hiche a chu kitim jou angai in. Damtheina dinga kitim jou angai in. Ahipeh le Pathen in mihemte chu eisem u hin, eisem pau chun eiho phatna ding ahet ahin, idamtheina diu ahet ahi jeh a chu aman iti guide eibol uvam. Gari sem khat, gari company sem khat jong chun gari chu phatah a vetkol ding, amaho sei bang tah a ivetkol a, a manual dungjuia chu vet lai le, kum 15 ho hi phatah a sem jong ngailou a, hoisel ding ti ho hi amahon ana bol u ahin. Hichea chu athao thunna ding, atui thunna ding, ahilouleh suhtheng ji ding ti ho hi umin. Chutobang a jong chu Pakai Pathen chun asemsa mihemte ho chu idamtheina diuva neh ding eipeh ho jong chu phatah a ivet lai le, Pathen in atil chun mihemte dingin neh dingin sa eipeh pouve atin. Ahile sa neh jong hi tahsa dinga nasatah a eisuboi thei khat ahin. Ahipeh hile Pathen in semtil a chu neh ding ipi eina peh uvam iti ahile, Pakai Pathen in mihempa jah a, hon sunga thingga jouse naneh thei ahin, hon sunga theiga jouse neh ding. Chuin Pathen in ven, vannoi leiset pumpi chunga amu nei hampa jouse le asunga amu um thingphung ga thei jouse kapeh lhon ahi. Hichu nangni dinga na an lhon hiding ahi, ati. Mihemte semtil a Pakai Pathen in ana peh, akihinsonau aneh dingu, a an dingu chu ipi ham iti ahile, theiga hampa amu, thei amu nei ho, fruit, hiche hi Pathen in ana peh ahin. Mihemte chun theiga ho hi ana peh lai uva chu, mihem ho chu ahoi mama un, det jong alen un, dam jong adam thei un, chule boi jong ngailou. Igil akel le lo a neh jeng ding. Ahong i akhe nom le khe ding hin tin. Hiche tobang a chu Pathen in mihemte dinga chu neh ding ana peh ahi. Ahinla mihemte chu chonsetna in ahung um phat le chun mihemte chun theiga neh ding chu Pathen in ana phalpeh tapon. Eden hon a kona nodoh ahi phat le chun anche ne dinga eithupeh hi kit ta. Hiche chu ngaito leu chun, amasapen a Pathen in mihemte dinga a an ding uva apeh chu thei. Abana anina hin Genesis bung 3 chang 18 chu sim mai le. Chule, nang dou din thei miling le meithai sel thaling ho hung keh intin. Chujongle tullhanga anche louhing naneh ding ahi. Na ulsa longa neh nakihol ding, lei nale ding, muchi chivo nakichin ding, tua kona naneh ding chu vegetable hiding ahitai, ti chu. An chu nivei kikhel hita chu. Pathen sei chu ana kingai henlang chonsetna chun la lhu louvin Pathen sei bang chun kium jing ding hile, tunia hi genthei tah a lou, farm ibol uva, muchi chivo ikichin uva, chang itu uva, chang iat uva, hiche chu hilou ding. Theiga chu ineh ding u, Pathen semsa, aman asem a, agasah a, amin phat le igil u kel le ikihelha uva ineh le kichai jing ahi. Hiche chu hitapon, mihemte chonsetna lhuh phat le chu ulsa longa lei ale ding. Hichea chu muchi chivo akichin ding. Muchi chivo akichin lai jengin jong mihemte chu adam thei mama un, ahat nalai un, ti mu dingin aumin. Hiche hin Cain le Abel, Cain chun Pathen sei banga aumlou phat a chu anaopa Pathen sei banga chonpa chu atha lo tan. Cain son ho chu leiset mihemte tin akihe tan. Abel thakhel chun Seth apen, Seth chate ho chu Pathen chate ati tan. Pathen chanute, Pathen chate ho le mihem chapate ho chu hiti chun akicheng pol tauvin, ati lona pen chu, Cain chilhah ho le Seth chilhah ho jong chu hiti chun akiluito tauvin, Pathen sei banga um talouvin vannoi leiset chu chonsetnan ahin lut tan. Achonsetnau chun van asutan. Hiche phat le chun Pakai Pathen in leiset chu tui sang letsah ding ti ho hi ahi kit tan. Mihemte chu suhmang ding ti hitan. Hichea chu anche louhing neh ding jong um talou. Hiche phat le chun Pakai Pathen in sa neh chu ana phalpeh tan ahi. Naneh ding u ahi, naneh ding uva kapeh ahi ti jong ahitapon. Noah chun Pathen thusei bang chun kom sunga chun satheng kop sagi, satheng lou ho kop khat, hiche chu chikhai ding. Ibola satheng ho chu kop sagi apeh khelkhel ham itia le, aneh diu jong hitan tin, chule pumgo thilto maicham a jong alhan thei ding hitan tin. Ahinla, hiche sa apeh ho chu tui sang alet nunga bou sa neh ana phalpeh ahin, sa chu anop dan dan a aneh ding hikit louvin, sa neh ding dan jong chu phaten ana seipeh in, sa popo neh jeng thei ding ahipoi. Atin kikah a ankhol, a-idoh lhai kit kiti ho hin, sakhi, sangai, sajuk, bong, loi, sil kiti ho hi anche louhing phatea aneh, ankhol hin lhai kit, hiche ho hi Pakai Pathen in neh ding ati. Hiche satheng ho lah a jong chu athisan neh lou ding, athao neh lou ding, ati kit nalai le hi. Israel chate henga hitin seiyin, nanghon athao kiti popo, bongchal a hihen, kelngoi a hihen, ahilouleh kelcha hijongle naneh lou ding u ahi. Koitobang mi hijongle thisan kiti tapou chu, hiche mipa ngei chu amite lah a kona paidoh hiding ahi. Thisan kiti ne tapou chu, atin. Thisan hi Pathen in neh dingin ana phal pon, athao jong neh ding ana phal poi ti chu. Hiche lai hin kichen tah in Genesis bung 9 chang 4 ho, Leviticus bung 3 chang 17, chule New Testament a Solchahte bung 15 chang 20 in jong sa athao le athisan ho hi neh dingin aphal pon. Ibola Pathen in thisan ho hi neh dinga aphal lou ham tile, thisan chu hinna ahin, chule thisan mong mong hi, hiche sa a anatna, ahisel louna, aveisetna ho jouse jong chu athisan lah jao ahi jeh a chu Pathen in ami achate aphatea guide eipeh u chu thisan chu nahi in, athao nahi in eiti hi kipa umtah ahi. Eiho hin thisan athao ho hi kidu lheh jeng jongle Pathen in amite achate chu damthei ding, hoi ding, pha ding eiti jeh uva chu hiche ho hi naneh lou diu ati ahi. Mi khat jong chu adammo hihen lang, hospital a kipui hen lang hile, ipi natna ham ti chu aphe a alah lou maithei ding. athisan alah diu, athisan a chu anatna ho ijakai jouse jong mu thei ahi jeh a chu, natna hiselna ho, hisel louna ho ijakai jouse jong hi thisan a um ahi jeh a chu, Pathen in eiphalpeh lou hiding dan ahin. Chea chu sa theng lah jong athao neh lou ding, athisan neh lou ding ti hi. Eiho hinla, sa theng lou hi nalai, athi thun ngel ngel kidiu kit nalai. Hiche ho hi ivet a ahile, idam theinau hi ikisuhset thei diu ahi. Chea chu Pathen in phatea guide eipeh u chu, sa theng lou hon vang natna tamtah apouvin, i Pathen uvin neh ding eiphalpeh pouve. Sa jong chu neh ding eiphalpeh vanga chu sa poupou neh ding hilou, sa theng lou ho chu neh lou ding Pathen in eiphalpeh poi. Twi lah cheng ho, athanei, alipnei ho chu Pathen in eiho neh dinga eiphalpeh. Amite, achate, ajeh chu damthei u hen lang, hoi u hen lang, phale ti hi eidei u ahi jeh in. Chule Isaiah bung 65 chang 4, 66, 17 chun Pathen in vohsa neh ding aphal poi. Pakai in aseiyin, namdang doi ho dinga kisutheng ho, hon lei theng sunga kijot ho, vohsa le jucha sa neh a, an theng lou dang neh ho kichaina ding chu phat alai tai, atin ahi. Vohsa neh, jucha sa neh, an theng lou hiche ho kichaina ding chu phat alai tai. Nikhat ni teng le Pathen lunghanna kou jah a, vohsa neh ho ahin, chule an theng lou neh ho chu meiya ahal lih ding ahi ti jong kichen tah in hiche lai hin ana jih in ahi. Jan teng le mithi sa ho, lhagao ho kihouto dia, songko dung le lhankhuh dunga che leuva, vohsa neh hat a, an bel sung uva thet um tah satui kitun ho, chule lami ho jah a, nei otdoh un, thengtah a nangho thamkhah thei hoi kahipoi, atiuva, hitobang mite hi kathoh jou poi, achung uva kalunghanna hi mitmo meikong bang jeng ahi, ati. Hiche tobang miho chu Pathen lunghanna toh ding ahiuve ti kichen tah in eiseipeh in ahi. Ahinla mite ho chun, hiche ho hi, vannoi mite ho hin nasatah in neh le chah in imangcha tauvin ahi. Leviticus bung 11 chang 7 na chun, chule vohcha khu akeng tin akikhen nan, atin akikah jeng vangin, atahsa idoh alhai lou jeh in ama chu nangho dinga atheng lou ahi. Amaho sa naneh lou ding u, chule athilong jong natohkhah lou ding u ahi. Amaho nangho dinga atheng lou ahiuve, ati. Pakai Pathen in amite ho chu vohsa chu aneh lou ding u, atin kikah nan eidoh lhai kit lou ahi jeh chun nangho dinga atheng lou ahi. Chea chu athisa alung jong chu natohkhah lou diu ahi ti chan gin eiseipeh nalai in ahi. Ahinla eiho hin Bible toh kitoh louvin hiche ho hi akimoh neh chop chop jengin. Ahinla Pathen in amite ho chu sei angai nauvem, sei ngai hih uvem ti patepna jong hiche hi. Hiche ho chu naneh u le nadam thei lou ding u ahi. Chea chu Pathen in amite achate chu damthei dinga eidei jeh uva, hiche ho hi ineh ding u eiphalpeh lou ahi ti chu kichen tah in ama Pathen lekhabu thenga jong kichen tah in imu uvin ahi. Pathen in itahsa u hi theng ding le damthei dinga eidei u ahi jeh a chu, hiche ho hi ineh lou ding u ahi ti chu iseidoh nom un. Ale isei chu khatvei ga vet kit leng un. Atil abula chu Pathen in mihemte an dinga apeh chu thei ahin. Mihemte chonsetna alhuh phat chun an chu ahung kikhel kit tan, an che lou hing vegetable ahitan. Ahinla vegetable ho jong chu tui sang ahung le la kum val lang ho tui an chu phat la chu an che lou hing neh ding um tapon. Noah koma chu achate ho, atute ho chun sa neh ding chu Pathen in aphalpeh tan, sa aneh diu jong chu sa popo hilouvin, sa theng ho. Sa theng ho lah a jong chu athao le athisan neh lou ding ati kit nalai. An hi thum vei akikhel in ahi. Chea chu Pakai Pathen in amite chu pha ding damthei ding eiti jeh uva chu sa eiho dinga atheng lou, tui lah a cheng atheng lou ho jong naneh lou ding u ahi, nakisuhboh lou diu ahi eiti hi. Phattea ijui le eihon ihet lou, Pathen in eiho damtheina dinga eiseipeh hi ijui le idamthei ding ti hi seidoh nom un ahi. Ale, Thuchihbu bung 4 chang 3 a chun, chingthei in, lunggel in, nalung ngaito dungjuiya hing nahi, or nalungthim kiven phat in, ti ahin. Chea chu nalungthim chu kiven phat in, nalungthim chu naven phat louva ahile, hiche chu hinna gui hung kondohna ahin, tonsot mun ding le tonsot gam ding, hinna le thina kilhenna thei, thulhuhna phatah, Pathen Lhagao vin nahoupina thei mun, lunggel thulhuhna decision nanei theina mun chu hijeh chun, hiche chu sungong thei ding, neh phalou don phalou chu bol hih beh in, eiti nomna ahin. Chea chu nalungthim khothe ngai geh in um in, hichea kona hi hinna gui hung kijen doh ji ahi, atin ahi. Chea chu ilungthim, ilhohbuh hi amailam frontal lobe iti laitah hi, se le pha hetkhen theina poimo tah ahi jeh a chu, hiche hi neh le chah chun asungong thei in, chujeh a chu hiche hi ikiven phat u apoimo ahi. Egypt mite, Aigupta mite vei natna tamtah inei uve. Hiche hi kit phat le seikhom kit hitin, tunia iga seinom pen chu, neh le chah Pathen in advice eipeh dungjuiyin um lang un, damtheina inei diu ahin. Ahinla loikhat vang chun, satheng saboh khen vanga khamna theilou le ai, tahsa a dumkhu, ju le sa ti ho aneh kit in, hiche ho jong chu hithei pon. Itahsan ajo lou ding, isung ilai in ajo lou ding, hiche ho chu ineh lou ding u, itahsa u kiven phat ding u, damthei ding, chuteng le Pathen loupina chu min eiho a kona chu amu thei ding ti ga seidoh nom u ahin. Isei ho ahin ngai ho jouse Pathen in namonun phattheina boh tauhen o.